İki tane tedavi seçeneğimiz var. Birincisi, dersin ki ben uyku apnesi hastasıyım, horlamam var ve ameliyat olmak istemiyorum. Ben ömür boyu her gece maskemi takarım, uyurum ve tedavi olurum. Maskeyi ama her gece takman lazım. Gittiğin yere de götürüyorsun. Her yere götürmen lazım. Eğer maske takarsan tedavi olursun, sabah yorgunluğun, gün içi uyuklama halin, akşam oturduğun yerden uyuman hepsi düzelir. Ama her gün takmak zorundasın. Ağrısız, acısız bir işlem. Nasıl biz gözlük takıyoruz, cihaz takıyoruz, onun gibi düşün bunu. Burada tek sıkıntı sosyal sıkıntı. Yani yeni evli, genç bir arkadaş olarak, 28-29 yaşında olarak